Jointje erbij. Pijpje wit, Chineesje bruin. Jongens, jullie weten niet wat je mist met die middelen. Het is niet waar wat ze erover zeggen. Het is één groot genoegen. Ik zweer het je. Wie komt er even kijken? Wie heeft een beetje doekoe? Wie komt een kaartje scoren op een mooi prentje? Dit is eh, kort geleden gemaakt. Het zijn magische dieren, zou je kunnen zeggen. De fantasiedieren. Nou kunnen dieren veel meer dan je denkt, hoor, jongen. Ik heb meegemaakt dat dieren tegen mij praten. Net zoals jij en ik, jullie en ik nou met elkaar praten. Werkelijkheid lijkt meer op Harry Potter dan je denkt. Ik zweer het je. Nou, ik vond het zo leuk om met jullie te praten. Ik geef jullie even een gratis kaartje. Zeker? Ah, dank u wel. En welke vond jij mooi? Eh, ik vond eh, die. die ja. Het hert is het hert voor jou. Heb je mazzel. Geef me volgende keer een eurotje, ja? Ja, sowieso. Doen we. Hey, tot gauw, hè. Hey, tot gauw. Hoi, hoi. Groetjes thuis. Joejoe. Die klokt, die klokt zo lekker weg. Maar zag je dat hier dus? Zat je dat hier, ja? Dit is niet leven. Dit is mijn leven, ja. Dit kleur je zelf? Ja, dit, komt uit, eh, dit zijn restanten van de uitgever. Ze liggen bij de Witte Boekhandel. Dit kun je dus nooit meer kopen. Die kleurboeken bestaan niet meer. Ja, ik denk, eh, ik vind het prachtig. Ik hield al van kleuren. En nadat ik een half jaar gebedeld had, dacht ik, ik ga kunst verkopen. Eh, wij gaan weer weg, we gaan de stad in. Alleen Ja. Bas wil jou wat geld geven. Nou, dat accepteer ik niet van kindertjes. Daar moet je zelf lekkere, leuke dingen van kopen. Dan moeten je ouders maar komen. Dan gaan we eens even stevig babbelen. Hoe de wereld in elkaar zit en of dit wel eerlijk is wat er in Nederland allemaal is. Ja, ik zit in de gevangenis. Ik hoor een jongen gillen van de pijn s'nachts. Toen stond de cel leeg. Niemand heeft ooit meer wat van hem gehoord. Dat is werk voor Amnesty International, weet je. Maak je ze nou niet een beetje bang, Tom? Nee, maar dat is er, jongen. Dat is het leven. Er is oorlog, er is armoede, er is van alles. Ja, laten we, laten we alsjeblieft zorgen dat de wereld beter wordt. Zullen we de stad in, Tom? Doen we. Hey, dag allemaal. Doeg. Jullie ook. Doei. Auf Flügeln des Gesanges, Herzliebchen, trag ich dich fort, fort nach den Fluren des Ganges, dort Heel, heel weiß goed ich voor den elkaar. schönsten Hartstikke Ort. bedankt. Ik dank u hartelijk. Heel leuk. Hey, Otjen. Hoi, hoi. Wie komt even kijken? Het is niet duur. Als je arm bent, half geld. Kaartje, mandalaatje. Altijd goed. Wat zal ik zeggen, jongens? Het leven is zo mooi, weet je. Maar eh, ja, het is een donkere tijdperk. Je weet maar heel weinig in verhouding. En dat zal binnenkort in een stroomversnelling raken. Zo gauw we die zeven schaakmat hebben, het kwaad, dan, eh, dan duurt het niet lang of de Big Bang wordt omgedraaid. En voor die tijd gaan we feesten. Maar dat We best gaan- wel, maar dat best wel druk in die holle, hè? Nee, eh, vind ik niet hoor. Nee? Vond je het mooi? Het is doodstil in mijn hoofd. Want de begist dan opeens eh, Ja, daar heb ik lang over nagedacht. komt het Na helemaal los. 55 jaar. Oh jongen, ik, ga, ik kan je wel uren vertellen. Jongens, die boys, willen jullie een printje van me kopen, een kaartje? Nee, dankjewel. Altijd goed fijn jullie te zien. Hoi hoi joh. Hoi hoi joh. Hoi hoi joh. Kom maar. Nee, dan maar op staat de hele tijd. Hey, joh. Hey joh joh. Ah, dat vind ik vrolijk. Want ik woon hier in de buurt. Ja. En ik get hem ja, eens betiert, jij ik daar wel. Oké, dat zou wel kennen, ja. Dan, dan, dan opstaan. Ja, joh. Oh ja, joh, wekker worden. Eh, jongens aan de arbeid, potje bier erbij, jointje erbij, pijpje wit, Chineesje bruin. Jongens, jullie weten niet wat je mist met die middelen. Het is niet waar wat ze erover zeggen. Het is één groot genoegen. Ik zweer het je. Doe het niet te veel, dan word je net te gek. Heb je met de drank ook. Doe het met mate en eh, je gaat zo, weet je. Haal het uit je misdaad, haal het uit het verbod. Kun je wat maar maten uit man? Jawel, Ja? dat doe ik al lang. Ik heb negen jaar onder de 5 euro gezeten. Per, Per dag. wat broekste ongeveer dan op een dag? Eén bolletje wit, één bolletje bruin de laatste tijd. En dan hebben we het net op ballen. Nee, hadden we net op bollen. Nee. Hoi hoi joh. Hoi hoi joh. Wie wil een kaartje kopen? Wie heeft een beetje doekoe? Nou, best een prot op stritten? Ja. Sliepstuk op stritten? Nee. Ik heb een plekje thuis. En dat is eh, in de Johan Wagenaarstraat. Daar woon ik met eh, een paar jongens. Hé hey, kerels, hoi. Ja, mensen hebben altijd bij me mogen logeren. Oké. Weet je, er zijn veel daklozen. Of ze dus een uitkering geweigerd, of ze hebben geen geld, of ze hebben een sanctie voor de nachtopvang. Of ze leven te vrij en te wild, weet je, kom dan bij mij. Ja, hè? Ja, wat moet je nou op straat als het koud is en nat en nacht? Kom dan bij mij, weet je. Zo is dat gegroeid. Veilchen kichern und kosen und schauen nach den Sternen empor. Heimlich erzählen die Rosen sich duftende En waar maken ze dan de tekeningen? Ja, dat doe ik altijd in mijn kamerke. Jongens, kom verder. Ei und lauschen die frommen klugen Gazellen und in der Ferne En ik zie daar aan de muur ook nog een vrouw. Ja, dat zijn een paar schattenboutjes. Daar hangt Ja. ook nog een slipje aan. Is dat jouw slipje? Nee, die pas ik niet. Mijn kloten zijn te groot, weet je. Dat past er niet in. Maar ja. Ja, hier zit ik dus, jongens. Ik ben erg blij. Kijk, dit komt allemaal van straat wat je ziet. Ja, de boeken ook allemaal van straat gehaald. Niks gekocht. Ik heb een te gek leven. Ik kan jullie niet zeggen hoe ik van het leven geniet. Ik heb vroeger wel gewerkt. Ik heb wel een uitkering gehad, vrijwilligerswerk gedaan. Maar ik heb het leven nog nooit zo gelukkig gehad als nu. Oké. Nog nooit, nog nooit. En hoe komt dat dan? Nou, de vrijheid die je hebt. Je maakt dingen, mensen vinden het mooi, je krijgt er wat centen voor, je kunt wat met je centen doen. Oké. Nou, val mij binnen maar dan wel. Ja, dat denk ik ook. Of is er ons nog iets wat vertellen was? Nee, dat Tom? weet ik zo net, joh. Nee? Ik ben zeer tevreden. Oh, mooi. Ja, ik hoop je Mac. Ja, zeker. En ik zou zeggen, onzin. Hey, wil jij een camera kopen? Kost een tientje. Kan ik een bolletje halen?